Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 4 mac, 2025, aziya mongolbaror hóbor. Mor báiyain, kessú hóbora hóbori loiyaré mui onorár muúntun házir óiyum. Yíantun foóila cúrut mazé hóbor óiye dé ki hoilé, ziín de asé, 2023ot lóti dóriyaré 2024ot foijjonto bec manúic 24ot mazé aiccé dé, 2023 lóti cúru óiyaré 25 foijjonto mein manúic óilde 24ot mazé aiccé. Tóile de asé manúic híinot mazé in total bóle 1,13,000 foijjonto óiye, 1,13,000 manúic óiye dé híinoré kintu eçé kaád diyaré, yai kaád diyaré de asé taráre racón dilé yó. Aijjó de asé Bangladec sórkare de asé añára oinno ziín de asé 2017ot mazé aiccé dé rifuzi híinor dóil goríyaré de asé registar aijjó ki nógoré, accept nógoré. Tóile manúic híinoré gór duar bañdí dibolla de asé, rifuzi hísabe accept goríbolla de asé, UNHCR or torfóttun de asé Bangladec sórkarore de asé request goijjé. Aijjó Bangladecor torfóttun de asé hítararé aijjó accept goijjé dé hían de asé ki nófa, clear no, héen hoiyaré de asé zibá Bangladecor de asé sorastro montronalor de asé zibá repatriationor mutallek ham goré dé montri asé, híbar hañsé de asé ki aiccé bóli hoi, mani siçí foóñiccé bóli hoiyaré, tóile Bangladecor torfóttun de asé ki goijjé, ekerar goijjé siçí foóñiccé dé hían. Bangladecót mazé de asé ze manúic ókkol asróy loiyaré táikke dé híinor mutallek de asé refugee relief inde, tóile zibá de asé, repatriation commissioner zibá asé, zibá de asé Mohammod Mizanur Rahman bóli hoó híbaye, ar de asé Turuskor de asé zibá de asé rastrodut asé, híbar lói de asé héndilla dol óiye dé thaimor mazé mani de asé Turuskor de asé uggúa news zibá de asé Anandalo bóli hoó, Anandalo e news híbar torfóttun sáf gorí de asé mani report yían bair óiye, híanor mutallek report bair óiyeré zehón Bangladecor reporter ókkole zehón zibá de asé commissioner asé, híbattún Mohammod Mizanur Rahman asé, híbattún fusár goijjé, bari beye de asé ekerar goijjé, 1,13,000 foijjonto de asé Rohingya ziín asé, hítararé de asé Bangladecót mazé asróy diyaré de asé rifuzi hísabe rakíbolla, gór duar bañdí dibolla, bebosta goríbolla, UNHCR or torfóttun de asé request goijjé dé híanor siñçí de asé aññí faiyí héen hoiyaré Mizanur Rahmanor torfóttun sáf gorí de asé clear goijjé. Tóile de asé eçé mazóttun de asé aró kessú hotábattí leikké ziín de asé corridor hoilé ziín Bangladecoré center banaiyaré Arkánot zobinot mazé de asé ze háito loito no fadde dukkót foijjé dé manúic híinoré kessú relief foóñsaibolla bóli hoiyaré bebosta goríbolla ziyán de asé hotábattí ekkán Bangladec loiyaré zatisongo sóho soler. Híanor mutallekó de asé reportere zehón híbattún fusár goijjé, híbaye hoódde ki héen hoilé hían aijjó añárattún de asé clearly ki no, aijjó hotábattí final no, kintu hotá soledde ói héen hoiyaré de asé híbar torfóttun sáf gorí clear goijjé. Tóile nisottún aró aiyaré lekédde ziín noiya manúic ókkol aiccé híinolla ziín de asé zatisongottún de asé mani request goijjé dé ki hítararé de asé gór bari dibolla, hítararé de asé register hísabe de asé mani ódode 2017 aiccé dé hítarar dóil goríyaré accept goríbolla request goijjé dé híanor mutallek UNHCR or torfóttun sithi aiccé dé híanor mutallek Mizanur Rahmane sáf gorí juab diyé dé ki añárattún de asé aijjó clearly híanor mutallek honó hotá de asé clear no óiyo, añára aijjó híanor honó juab no di héen hoór. Tóile 2017 mazé Agost macót mazé de asé héndilla Bangladecór címana kúli diyaré Arkánor decór mazé maramari ónor zoriya Rohingya ókkolor uore de asé genocide foijjonto solaiyé dé híanolla bóli de asé bicí manúic ókkol accíl dé e foijjonto de asé ehón 15 lak foijjonto de asé manúic total óiye. Tóile manúic híin de asé abbar wapisi gorá muckil óibo dé etolla bóli iínoré de asé accept goittó no saár bóli hoiyaré de asé Bangladecór de asé zibá Mizanur Rahman asé íba reporteroré sáf gorí buzáiye. Yiántun arekkán news, yiánot mazé ki lekédde héen hoilé, Arkánor zobinor mazé corridor hoilé mani, manúic ókkolólla de asé relief foóñsaibar mutallek de asé aijjó sorkaror torfóttun honókkán de asé fáisala nama no héen hoiyaré heading or mazé leikké. Arkánor mazé endilla, ziín relief foóñsaibolla bóli de asé ziyán ekkán hotábattí soler, zatisongo sóho de asé héndilla hotábattí soler dé hían aijjó clearly no. Kiyólla hoilé, yiánor mutallek sual uçédde kiyólla hoilé, Arkanor zobin hoddé yiánot mazé asé becá-becí maramari solédde, ei cépa. Tóile híyanot mazé de asé héndilla rilif foóñsaite yó muckil, kintu zatisonggor de asé zimmadari loiyaré de asé héndilla kessú de asé malamal foóñsaibólla héndilla Bangladecóre de asé sentar banaiyaré ziyán foóñsaibólla saádde híyanor mutallek ziyán de asé sorkare has gorí zar, híyan foóñsaibólla de asé híyan tará de asé ekkán sistem gorí zadde híyan. Tóile kessú Bangladecór de asé héndilla rajnitik dol ókkol asé de hítarar torfóttun de asé becabeci obizuk goijjé. Kiyólla hoilé de asé Bangladecóre sentar banaiyaré zodi héndilla de asé malamal ókkol foóñsadde óile, kintu Bangladecólla de asé ekkán húmki cúru óit fare. Híyanor zoriya de asé Bangladecór mazé ekkán de asé ki óit fare, fosad óit fare. Hás gorí de asé BNPr mohásocib Mirza Fokrul Islam Alomgir zibá de asé sádharon sompadok de asé BNPr torfóttun asé, híbar torfóttun yíanoré sáf gorí zanai de ki hoilé, añára de asé arekkán noiya Gaza banaibólla, Gorza banaibólla no sai, zendilla Gorzar mazé de asé becabeci ki ókkol zulum ókkol soler héndilla de asé. Añára yó de asé híyan goríbolla no sai, kiyólla hoilé de asé mani Arkanor zobinor mazé malamal foóñsadde óile Arkanor mazé zibá sosostro parti de asé, zibá Mog bagi asé, Mog zibá de asé, sontras Mog bagi parti asé, hítarar doholot mazé asé de tolla, hítarar átot mazé foóñsa foribó, hítara hókumot no de hísabe hítaralla has gorí zadde óite gile oinno honó ekkán dhábba de asé baáttu fori fare, yíanolla bóli Bangladecór mazé oinno oinno din zate rajnitik dol ókkol asé, hítara de asé becabeci sinta bábona gorér, yíanor mazé ekkán añárar uore mosibot aáit fare, hén hoiyaré. Híyanor mutallek de asé zibá Mirza Fokrul Islam Alomgir hoór, zibá BNPr de asé sádharon sompadok, zibá de asé zimmadar, eriya 2 lombor zimmadar. Tóile íbar torfóttun de asé hotá yíanoré sáf gorí kiliyar goijjé de ki hoilé, zedukkún Bangladecór mazé rajnitik dol ókkol asé, ítarar loi bekkúnor loi de asé tibilot boi mocorar sáte ham yíanoré gorí zonnán sorkarottú becabeci zorurot. Hén hoiyaré zehón de asé, héndilla jamaátor torfóttun de asé mani híanoré sual gorí aiccé, ar uggúa de asé noiya parti zibá de asé Eskuilla Fuaindor torfóttun de asé Bangladecór mazé noiya parti tutheng goijjé. Híbar torfóttun de asé hotá yíanoré hoi aiccé, fura de asé decótta ókkol loiyaré bekkúnor loiyaré mocorar sáte ham yían goronnán zorurot. Kiyólla hoilé ek decót tákiyaré ar decót mazé de asé héndilla sáaijjo foóñsar, ar de asé zibár hañsé sáaijjo foóñsar, híba pouting sorkar no de hísabe ítara ekkán state. Tóile híyan ekkán de asé state dokol goijjé de ítara honó dec banai no fare ar ebong honó dec boni no faribó, híyan de asé dec banaiyó no fare, héndilla no hísabe tará sorkar no de hísabe de asé ítarallá ekkán has gorí zonor mazé oinno oinno de asé endera ókkol beci de asé héndilla mukabela gorá foribó hoi. Bangladecór decótta ókkole de asé becabeci sinta gorér, héndilla de asé ziín Bangladecór mazé duniyailla sinta goré de cén ókkol asé de hítarar torfóttun de asé hotá iínoré hoi aiccé. Kessú kessú de asé héndilla, ba duniyailla sinta goré de héndilla bicécoggo ókkol asé de ítara hoódde híyanor mazé faida óit fare de asé mani muúmikká zaiyaré Ruáingar de asé ripatriationor mutallek kessú ham bála has ait fare. Héndilla yó kessú sinta bábona goré de asé, kintu sorkaror torfóttun has gorí híyanoré de asé juab diyé de ki hén hoilé, añára aijjó foijjonto de asé híyanor mutallek fainalot no zai, zodi añára fainalot zaidde óite gile añára fura decótta zedukkún de asé rajnitik dol ókkol asé hítarar loi mocorar sáte hassán gorí zaiyum hén hoiyaré de asé sorkaror torfóttun gotá hoilla zibá de asé Nengkere Wangri Cuk asé híbar torfóttun sáf gorí juab diyé. Tóile yíanttún arekkán news, yíanot mazé yó ki lekédde hoilé Arkanor zobinot mazé Bangladecóre sentar banaiyaré de asé rilif foóñsaibálla zatisongottú ziyán siddánto loiyé híyanor mutallek de asé kessú Bangladecór de asé manúic ókkole de asé héndilla duniyailla báfa sinta goré de manúic ókkole abaró de asé arekkán newsot mazé híyanore killing goré de ki hén hoilé Bangladecólla ekkán de asé muúmikká dhoóñr de asé húmki óit fare héndilla de asé kessú acá boroca gorér kiyólla hoilé héçe de asé becabeci maramari ókkol soler, Arkanor mazé de asé cánti nai, híyanor mazé de asé cánti firi no aiyé de tolla bóli híyanor mazé de asé beci ki asé, mani gótona ókkol asé, híyanolla Bangladecót mazé de asé mosibot ait fare hén hoiyaré de asé hotábattári hoiyé. Zibá de asé añárar ei Rohingya representative zibá Daktor Kholilur Rohman bóli hoiyaré de asé, ei Bangladecór torfóttun advisor banaiyé, híbar torfóttun de asé becabeci hotábattári ókkol híin loiyaré solasali gorí aiccé. Tóile de asé muúmikká ekkán cúzuk subida dahá zaibó de híyan, tóile de asé Rohingyar ekkán repatriation goríbar fót óibo de híyan, héndilla kessú yó mone goré de asé. Tóile de asé gotá háliya de asé yían BBC ttúno becabeci lamba gorí aró sán goijjé, yíanor mazé aijja de asé, ei ziyán ukiya.com newsor mazé de asé, hotá iín beci de asé, furafuri becabeci de asé, ki goijjé leikké, iín de asé Bangladecór ziín rajnitik dol ókkol asé, ziín de asé bicécoggo ókkol asé, zibá de asé, añára Rohingyalla advisor banaiyé de zibá de asé, Daktor Kholilur Rohman asé, íba de asé becabeci hotábattári hoiyé, iín hotá mani moksod ki hoilé, yíanor mutallek ekkán de asé muúmikká naki bála óit fare naki de asé dhoóñr ekkán mosibot aibó, hoiyaré de asé becabeci sinta bábona ókkol gorér. Kintu hás gorí fottek newsor mazé de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé yíanoré sáf gorí juab diyé de ki hoilé, Ziníc yián de asé añára gorídde óile fura detail final ot aiyé dóite gile añára de asé Bangladecór zedúkkun rajnoitik dol ókkol asé, zedúkkun de asé sena ókkol asé, zedúkkun buzá sinta gorédde manúic ókkol asé, ítarar loi mocuwarar sáte de asé añára ham yián gorí zaiyum, engori Bangladecór torfóttun de asé hás gorí ki diyé, clear goijjé. Tóile de asé aró bicí lamba hotá ókkol leikké, tóile Rohingya ókkolor repatriation or mutallek hoddúr faida óibo, repatriation gorá zaibo ki na, tóile repatriation halloi goríbo, tóile military de asé 1,80,000 foijjonto manúic ziín loi zaibólla de asé uggúa hotábattári hoiyé, zibá Thailand or mazé boithók hoilde héçe. Tóile repatriation de asé military ye goríbo, gale hoi faredde goríbar nái. Tóile kiyólla hoilé ziyán de asé Rakhine State, ziyán de asé Arkan elaka asé, añárar Arkanor zobin asé, yían de asé furafuri ehón Mog bagir dohólot de híanolla bóli, tóile héçe military re de asé repatriation gorá no za. Tóile Mog bagillare kibáfe repatriation gorá zaibo, Mog bagillare de asé kibáfe mila zaibo, yíano de asé sinta bábona gorédde. Ar de asé yíanor mazé nisottú aiyére sáf gorí ki hoiyé hoilé, ziín de asé Mog bagillare haz goríbo, haz goríbo de yían de asé mazóttun de asé héndilla UN zatisongo tíaiyaré goríbo hén hoiyaré de asé Bangladecór zibá de asé forrasthor upodeshta Touhid Islam asé, híbaye híbar Facebook page or mazé de asé háilla clear gorí sáf gorí ar de asé leikké. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.